maraming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisana ng mga Ipinipresentar kang broadcasters radyo. ng Pilipinas, oras nga to alas 12:07. Ipinipresentar kan Radyo DZGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DZGB Bareta alas 12. DZGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DZGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marhay na to mga tugang. Biyernes po ngayon, petsa 12 sa bulan kan Nobyembre 2021. Ini ang Bareta alas 12. Kami ang sa mga tagapagbareta. Ako po si Mardula Daingiba. Ako man po si Francia Mae Borras. Ngunyan sa headlines kan darakulang Bareta sa lado lokal. Di ko'y adbingkula, pigtuturong nasa likod ka naligadong pagkidnap asin pagadaan sa tulong kandidato kandensol sa Sorsogon. Alcalde Rosal naniniwala na kayang makamtan ang herd immunity. Border control sa Lenteros kan Albay asin Camarines Sur, tinurusan na. Mga opisina kan LTO balik sa regular na operasyon. Sa lado nasyonal, 3-day national vaccination drive hinagad na gibuhon bilang regular holiday. Nabok, pig siguro na madali ang access kan publiko sa gigibuhon na National Vaccination Day. Sobra sa 170,000 na mga bakunador, kinakaipuan kan gobyerno. 37% o sobra sa 2 milyon na mga college students na nabakunahan na kan first dose. Sa ibang nasyon, suspitsado sa pangungulog sa pulis sa Estados Unidos, hinatulan na mapreso. Sa lado kan sports, sa Tokyo Olympic gold medalist Heidelin Diaz, day maentra sa World Weightlifting Championship. Yan ang mga headlines. Ganyan sa detalles sa tuyang mga Bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! Sa detalles kang Bareta, makusog ang pagtubod ni Alcalde Noel Rosal kan Legazpi City na kayang makamtan kang gobyerno lokal anpig mamawot na herd immunity kontra sa COVID-19 sa mga sunod na bulan. Kayang ipinaliwanag na nasa 172,000 na mga residentes na asin nagtatrabaho sa Legazpi City ang natawanan nin bakuna na minaabot naman sa 78%, bantang sobra naman sa 70,000 unfully vaccinated na minarepresentar nin 40%. Idinagdag pa man niya na sa plano ninda na maglibot sa mga barangay para ipadagos ang pagbabakuna sa mga residentes. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Naimbuelto na naman sa sarong kaso ang pamosong si Peter Advencola o mas midbid bilang Bicoy Advencola matapos na direktang ituro kan mga testigo na iwana sa likod kan alegadong pangkikidnap sa 4 na kandidato sa Donsol Sorsogon na mga miyembro kan United Nationalist Alliance asin tulo kay niya nakuhanggadan sa sarong ukay-ukayan sa Purok 6 sa Busay Daraga Albay ngunya na aga. Sigun sa pahayag ni Kapitan Ramon ni Dua sa DZGB News, mag-aalauna nin maaga kasubago ka na makaresibis siya nin apo dahil sa Daraga PNP manungod sa insidente nin pangingidnap asin ngunin na aga ka na mag-apod giraray ang PNP tanganing informaran sa siya na nakuha na nin daan mga nawawarang biktima sa laog ka na CNA building asin wala na nin mga buhay. Sinabi ni Dua, ang mga biktima na midbida na sinda Helen Garaya Y. Advincula, nagdadalaga na sa pagkabisi alkalde kan Donsol, Karen Averilla Y. de la Rosa, asin Xavier Mirasol Y. Alim o Mirasol Y. Alim na parehong nagdadalaga na napagkakonsihal sa nasabing lugar. Mientras na maswerteng nakadulag sila Lane Amor Y. Herrera sa mga suspetsyado. Sigun kay Amor, hali sinda sa Donsol, nagpasiring sa Legazpi dahil sa
Pinag-imbitaran sinda na maging leader o coordinator nin sarong national na kandidato alagad, dain na nag-abot ang kauro ninda rason na tanganing magbiyahe pabalik kan mangyari ang pagkidnap asin panggagadaan sa iyang mga pag-iriba. Sa unya, napadagos pa ang investigasyon kan mga otoridad sa motibo kan panggagadaan sa mga biktima, mantang nasa kustudiya naman na kandaraga PNP si Bicoy Advincula para sa magkakanigong investigasyon asin disposisyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Balik sa regular na operasyon ng mga opisina kan Land Transportation Office sa Bicol, apwera sa Virac District Office. Ina pinag-anunsyo ka na sabing opisina kung saan makalihis na nagkapirang bulan na pagpapautob ng alternative work arrangement dahil sa pandemyang COVID-19. Ang mga opisina kan LTO balik na sa dating schedule na alas 8 nin aga sa alas 5 nin pagkahapon. Bukas ini Lunes hanggang Biyernes. Dahilan kay ni nangapuda ng mga pamayokan district offices sa publiko na magkaigwan ng transaksyon sa indang mga opisina na maigot na magsulog o kaya magsunod sa public health standard, partikular ang social distancing tanganing day maulakitan o makaulakit nin COVID-19. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Downy, magbagong buhay na! I-Downy kontra kulob ang buong labada. Padagos ng tinurosan ang paghigpit sa border control sa Linderos kan Albay asin Kamsur, mantang dain naman pigihigpitan ang mga biyaheros na malaog digdi sa probinsya. Ini kasunod kan ordinansang inaprobaran kan sangguniang panlalawigan kan Albay na minaturo sa paghagad din antigen o RT-PCR test sa mga malaog digdi. Sa ibong nalado, pigahalat pa ang executive order na pipirmahan ni Gobernador Al Francis Bitchara na magsasabi na anahagado na sana sa mga malaog sa probinsya iyo ang vaccination card sa mga biyaheros, pati naman sa mga domestic tourists na may plano nga magbisita o magbakasyon na digdi sa Albay. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Sa dagdag na baretang lokal, bilang kasimbagan sa mga reklamo asin reports manungod sa bako tamang pagtapok ng basura kan mga nagbibisita sa mga kaon-kaonan sa Libod, Salugan, Bypass Road sa Kamalig. Ang Kamalig Municipal Environmental and Natural Resources Office of Menro, pigsugo na ni Alcalde Caloy Baldo na magbantay, magmonitor asin mangenot sa implementasyon kan Municipal Ordinance 2012-02 o Unproper and Sustainable Solid Waste Management Ordinance. Sigon sa nasabing ordinansa, ang mga madadakop na nagbabayular digdi, ang mamultanin sang 1,000 pesos hasta 3,000 pesos o posibleng makulong, asin ipiniliwanag di Baldo, asin kan Menro, ang importansya kang pagsunod sa minimum public health standards na pigpaluwas kan Department of Health. Kung magigiramduman na kanakaaging simana, ang mga paratyenda na nakapwesto sa gilid kan tinampo sa Bypass Road, inilipat na sa bakanting lote sa lugar, tanganing daiman makaulang sa mga tinampo. Tangunyan, nangapudan si Baldo asin Menro sa mga mabisita sa lugar na maging responsable sa saindang mga basura. Handa naman ang COMELEC Albay Provincial Office sa pagresibinin anuman na dokumentos may kinaraman sa substitution ng mga kandidato na itinalaan sa deadline na sa Lunes. Sinabi ni Provincial Election na Supervisor Abogada Maria Orea Bobunao na bukas ang mga opisina kan COMELEC poon alas 8 nin aga sagod alas 5 nin hapon tanganing magresibinin anuman na dokumentos kung igwanin mga nagsumitier kan Certificate of Candidacy na kay puan salidahan alagad dapat igwanin magkakanigong paliwanag pati na ang rason. Sa ibong nalado, may duwa sa mga aspirantes ang nagkorehir kan sa indang pangaran, apelyido o bansag. Mga tugay ng kabilugang kasatuyang mga baretang lokal. Ang bareta niya to sa lado nasyonal, makaliis lang kayo. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat mausog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Magbayod Jesse, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, agbayod Jesse. Ayos! Mareta, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat,
Piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Experience Converge, pure fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1500 for 25 Mbps. Fiber X 2500 for 75 Mbps. Fiber X 3500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure fiber unlimited internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldline Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Move more, eat right. Ang tamang pagkain at pagkilos ang pundasyon sa malusog na pamumuhay. Sa tamang diet at ehersisyo, maiiwasan natin ang lumalalang banta ng malnutrisyon at obesity. Maiiwasan din natin ang mga non-communicable diseases tulad ng diabetes, sakit sa puso at stroke. Tara na't labanan ang malnutrisyon at mga sakit. Ugaliin nating mag-move more, eat right, for a healthy Pilipinas. Nagpa-HIV test ka na ba? Huwag matakot, Bes. Ang HIV screening ay laging safe at confidential. Kung negative ka, laking ginhawa ito para sa'yo. Pero kung positive ka, pwede ka nang kumilos para alagaan ang kalusugan mo at ng iyong mahal sa buhay. Maghanap ng testing clinics sa inyong lugar at magpa-schedule ng test. Knowledge is power, Bes. Let's get tested and practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa DOH, Bicol CH. Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobian Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis.
on technical testing and consumer agreement data. New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Marami tayong mga kasanggang eksperto sa ating laban sa COVID-19. Ang mga eksperto na ito, ibinubuhos ang kanilang kaalaman, kadalubhasaan at oras upang tiyakin na ang ating kilos laban sa COVID-19 ay base sa siyensya at medisina at nakatuon sa lubos na benepisyo at kaligtasan ng lahat. Pakinggan natin sila dahil sila ang mga gabay natin tungo sa ligtas na katapusan ng pandemyang COVID-19. Sa impormasyon ay maging alisto, makinig sa ating mga eksperto. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o take-out. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitasync naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alphamart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Wish ko, regalo mo 2021 sa Radyo DZGB. Sa Giraray, sabay-sabay nyato na ipamati sa mga kaakian na kapos sa pagkabuhay ang tunay na espiritu kan Pasko sa paagi nin pagsimbag sa gusto nindang regalo. Maski may pandemya, tauan nyato Giraray nin kaugmahan ang mga aki na masunod ang sa indang mga kahagadan sa paagi kan Wish Ko, regalo mo sa kantidad na 300 pesos. Ang sa tuyang mga beneficiaries, nag-eedad nin 5 hasta 7 anyos, residente kan Legazpi asin munisipyo kan Daraga. Ang mga aki na gusto nin regalo, pwedeng ipadaraan sa indong kahagadan sa paagi din pagsurat sa papel kan sa indong pangaran, address, edad, date of birth, mobile number, asin regalong gustong maresibing ngunya na Pasko, asin ipahatod sa DZGB. Pwede man na mag-text sa cellphone number na 0997-133-9595 o kaya sa 0970-116-8558. Asin pwede man na i-comment sa DZGB News Online Facebook page ang kompletong detalye. 200 nguna na mga akian sa muyang aakomodaron sa paagi ng first come, first serve basis. Ang mga regalo, ihahatod kan DZGB sa harong kan mga aki poon Disyembre 13 hanggang Disyembre 22, 2021. Siring man sa mga interesado na mag-sponsor, mag-apodo mag-text sa 0997-133-9595 asin 0970-116-8558. Kaya ngunya na Pasko, share your blessing sa mga aki na nangangaipo. Wish ko, regalo mo 2021. Merry Christmas po sa Indogabos. Hale sa DZGB. Always number 1. Always at your service. Sa pagkapadakos ka sa tuyang Bareta alas 12, duman kita sa Bareta niya to sa lado nasyonal. Siniguro ka National Vaccination Operation Center o NVOC na magiging madali ang access kang publiko sa bakuna sa gagibo na tulong aldaw na National Vaccination Day sa katapusan ka Nobyembre. Sa press conference sa Malacanang, sinabi ni NVOC Dr. Keiza Rosario na gagamitin pa manggiraray nila ang mga registration process kan lokal na gobyerno para sa mga gustong magpabakuna. Alagad dilimitaran sa na ang requisitos na agadon kan lokal na gobyerno. Sufisyente na ang pagpresentar ng valid ID, ang mga mapabakuna mantang ang medical certificate, agadon man sa nakot talagang kinakaipuhan. Kung pwede, maako man sintanin walk-in, asin day dapat na madinay ang mga gustong magpabakuna. Magiramduman na target kang gobyerno na maipautob ang National Vaccination Day kung sa Nobyembre 29 tago Disyembre 1 kung saan kamautan ang makapagbakuna
nin 15 milyon na individual o 5 milyon na individual sa kada aldaw. Inirekomendar ka National Task Force o NTF against COVID-19 sa Department of Health o DOH na magpaluwas ng circular order na magdedeklarar bilang regular holiday ang 3-day vaccination drive. Sigon kay Chief Implementar Secretary Carlito Galvez Jr., na ang magiging conceptual framework ka nasabing aktibidad, iyon whole of society approach as in whole of government approach na pigpapahera sa aldaw nin election. Dagdag pa niya, ang preparasyon para sa nationwide vaccination, igwang 3 phases, kaibahan ng vaccination workshops, meetings as in konsultasyon. Katakod kay ni, gusto kan gobyerno na para mientras nagibuo na vaccination sites ang mga eskwelahan, covered courts sa siniba pang pribadong establishmento. Maserbi man na Vaccinators and Philippine Medical Association, Philippine Nurses, Philippine College of Physicians, Philippine Pediatric Society as in Philippine Dental Association. Mantang siniguro man ni Galvez na magiging synchronize ang mga responsibilidad kan lambang ahensya as in organisasyon na maentras sa nasabing aktibidad. Mientras tanto, puminakol na sa 37% o sobra sa 1 milyon ang numero ka mga college students na nakaresibigan sa ilang first dose COVID-19 vaccine. Sigong kay Commission on Higher Education Chairperson Prospero De Vera III, na mga bakunadong estudyante as in school personnel sana ang tutugutan sa limited in-person classes. Ini matapos na magpaluwas ng joint statement ang left-leaning groups na tinuyaw ang aksyon kan CHED as in DepEd na kulang ang duwang institusyon sa key health protection measures. Sigong kay De Vera, magpapadagos ang school-based vaccination kan higher education institutions poon Oktubre. Dagdag pa kay ni na sa Nobyembre at Disyembre, nakatalaan poon kuunan kan CHED ang target na pagbakuna sa mga college students. Mantag sinabi man ni De Vera na igwang 24-page joint guidelines ang CHED-DOH as ininagad sa mga nagkwestiyon na grupo na basaon ang gabos na nakapalaman digdi. Pigkakarkulong mabot sa 170,000 na vaccinators ang kakaipuhanan kan gobyerno para sa gigibuhon na tulong aldaw na National Vaccination Day sa katapusan ni Nobyembre. Iniyan rason, sigon kay National Vaccination Operations Center o NVOC Dr. Keza Rosario, kung nga ta maigot na ang koordinasyon kan gobyerno sa manibaybang medical association sa nasyon. Sa press conference kan Malacanang, sinabi na matindi ang pagigibong operasyon o preparasyon kan gobyerno gikan sa national level pasiring sa regional pababa sa mga lokal na gobyerno. Enot naman siniguro sa mga lokal na gobyerno na susuportahan sinda ka national government as inipapadara ang mga kakaipuhanan nindang resources. Sigun pa kay Dr. Rosario na posibleng sumakat pa sa 200,000 ang numero kan mga vaccinators na kakaipuhanan sa bilog na nasyon kaya padagos man ang pag-enganyar kan gobyerno sa mga doktor, nurses, dentista, pharmacist asin mga medical technologist na magingam o magpartisipar sa bayanihan na ini kontra sa COVID-19. Sa Bareta niya to sa ibang nasyon, hinatulan na makulong ng 21 bulan ang suspetsado sa pangangulog sa pulis kan Enero o January 6 Capitol riot sa US. Ipinaluwas ni Judge Royce Lambert ang hatol na tulo asin kabangang taon na pagkakulong kontra kay dating mixed martial arts fighter Scott Fairlamb dahil sa pagiging leader ka madugong pag-atake sa US Capitol na nagsuporta kay dating US President Donald Trump. Iba na ni Fairlamb na nagatindir sa pagdangog kan sa iyang kaso ang abogado kay ni ina agom asin tugang na babae. Nakimayrak ini sa judge kung saan sinabi na pinakadakula siyang sarong maray na tawo. At kaya nagsumitin ng guilty plea ang 44-year-old na si Fairlamb sa duwang kaso kay ni na obstruction of an official proceeding and assaulting, resisting or impeding certain officers. Bilang parte kan sa iyang guilty plea, nagtugot ining makipagtabangan sa FBI asin pagbayad nin $2,000 sa restitution. Magirumduman na nagkapir ang pulis kang Capitol Hill sa Nagadan asin nalugadan kan maglusob ang mga Trump supporters na nagkwestiyon sa panggagana ni Joe Biden sa pagkapresidente kan Nobyembre 2020 elections. Ibang detalyas kan mga bareta sa lado kan sports, malabog na makaentra sa Tokyo Olympics, gold medalist Heidelin Diaz sa World Weightlifting Championship sa Tashkent, Uzbekistan sa Disyembre 7 sa 17. Sa iyang sinabi na dain niya maabot ang peak form sa laog ni na 5 semana poon kan siya mag-abot sa training center sa Malacca, Malaysia.
Idredag pa Mania Diaz na aram niya na kadakula na Olympians anday man maentra sa nasabing torneo. Sa iyang tinawanin doon na dain niya kayang makasustinir. Sa ngunya, nasibot siya kan sa iyang thesis para sa Business Administration degree sa College of St. Benilde. Sa satuyang Bareta sa siyensya asin teknolohiya, pigbabalik mo niyan ka mga eksperto sa siyensya asin teknolohiya sa kinaban, ang dahon kan batag, bilang perfect na pangpatos sa gabos na klase ng pagkaon kasalida kang plastic. Sigon sa mga eksperto, ang dahon kan batag may waxy texture, kung kaya talagang swak na pangpatos sa pagkakan, kay bahanaan mga malana kung kaya dahil nakaipuan pa ang plastic sa lamesa. Maski nga ni ang dahon bako tasty o nutritious, pero sabi kan mga ini, dakol na antioxidants na pwedeng maabsorb ang pagkaon, nakakatabang sa digestion asin mantinidong healthy ang utak. Kapera pa sa tunay na biodegradable asin compostable ang dahon kan batag. Istoryang naiiba. Pighohororonan asin ikinaugma sa Chinese social media websites ang mga retrato kan sarong piot na tinampo dahil sa dakulununon na streetlights na ibinugtak digdi. Sa sarong ordinaryong tinampo, may 30 sa kode 50 o 50 metros sa napagultanan ang mga streetlights alagad sa banwaan kan Taoja sa Shanxi province, magkadurukot ang mga streetlights sa mag-ibong na gilid kan tinampo. Imbis na makatabang ini sa mga motorista pagkabanggi, naging problema ang mga ini dahil kaipuhan maging maingat sa pagmaneho tanganing dai mabunggo ang mga poste. Kan pasyaran kan mga reporters ang tinampo, nabiglaan mga ini kan maaraman na wara man in nagaagi nga lunadan kaya nangalasinda kung taano ta nagbugtak nindakol na streetlights. Sa investigasyon, nadiskubre na nagbugtak ang mga residentes nindakol na streetlights gamit ang sadirin nindang kwarta dahil paagi ini para mapalangkawan value kan mga lote sa nasabing lugar. Napag-araman kan mga residente na mabugtak ang gobyerno ni Trade and Logistics Park sa saindang lugar. Alaga din ni malas dahil nagpaluwas nin statement ang gobyerno kan Shanxi province na day kaibahan sa compensation plan and streetlights asin kay puwan na ining tanggalon na dahil popuunan na ang construction kan Trade and Logistics Park. Flashback. Nobyembre 12 kan taon 1979 o 1979, ginana ni Mimilani o Melanie Laurel Marquez ang Miss International Beauty Pageant na ginibo sa Tokyo, Japan. Namundag si Marquez Hulyo 16, 1964, asin sa edad na 15 anyos, ginana niya ang prestiyosong beauty contest. Yaan sa sa apat na mga Filipina na naging Miss International, puon man sa ilansar ang beauty contest na ini ka 1960. Iba pang prestiyosong titulo ang ginana ni Melanie Marquez, arog kan Face of the 1980s sa New York ka 1985, first runner-up sa Supermodel Competition ka 1986, asin pinangaranan na Most Glamorous Woman in Italy ka 1986. Napili man siyang Most Beautiful Miss International winner kan taon 2000. Si Melanie Marquez naggraduar na cum laude sa kursong Bachelor of Science degree in Business Administration sa International Academy of Management and Economics ka Nobyembre 2006. Mga tukang yun ang pang kabilugan kasatuyang alas 12 mga Bareta at tinipon nasin kinalap sa DZGB News Bay. Sa pangarang ka nagsurat ka mga Bareta, News Director Udin Piralta, si Ringman si Angel Mustasa, sa pangaran ni Ronald Baldo asin Manito Tanyo sa lado technical. Kami po ang sino mga naging tagapagbareta. Ako po si Mardila Daing Iba. Ako man po si Francia Mae Borras. 43 days before Christmas, France. Anong plano na? Wala pa, mag-isa lang, nakakumot. Iyan, basta ingat po mga kababayan. Magpabakuna pag may pagkakataon na. Kasi na po ka, thank you and God bless the Philippines. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta, unya na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DZGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Radyo Balagon ka ito, DZGB ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz.